Ingdeng po karbi kur po amay amahang ketekan ni katalakon. Gomri lompat cerai nama. Ingdeng ingkoy ke pleng sot dhoram hamphang pen hempu mukra pirasin ja aphan kar chopini ninian kepachok. Ingdeng ingkoy ke pleng sot dhoram hamphang pen hempu mukrang pirasin ja kar chok katalon amay padopon. Jangmi po ciklu ni phai kre flipen pangcheng pon se pini jangmi po ni phai kre trok arni ni thom aran ni an pleng se atap apor karbi kur phopen jambeli athon karcho lunkan pen panong si sot dhoram ke kroy arat do an arat armung chideng setame padopon lapuson si khai lapen dhoramang bok masap taka chetagabe bangso pot si sot dhoram kardom kardi alir alon pen pinchong pin thipon si sining pirthe ruretik tame dhoram polotangte isivet nang jipu alam pen sot dhoram ke kroy arat tame pining an ke armung aphai bat muchotlo pota kurusa lapen kongchun bang pen thanga jinipon lason si ahawar kaprek longri kaprek tame chinthong rongkhang amri lungbajong bisonot sara lipen anda nang chitong dun posi nang pachini dun Genius Travel Fair and Culture pu ili tum majung se jongdam plonde ili tum ta sikar bekhai ge khaigang thimpena ili tum along mat se choklang do aron atang pendang lok dak bisar kidar jatno dak doet dasili tum anu akaprek adhorom ben ke jatmat kerong nei tabe lasili tum e methang adhorom dutang kokle akaprek a religion along ke ka convert je alam sevelo aro jong si convert lo pulong deli tum lake anu tinda loge thai ka kai penak Indian Constitution along jong si lang lo pulong de checharat lo lasili tum thek chini pame pen jong si ili tum che palulang pulong de lake ansu se non e phrang labang so khei masap sormu ke duvet sita ahin ke chingbe si keong pu lasi labang so chingbe be det nang je phan lapen karbi pu Empora nang kerai long mangke dak labang so dhorom long ke doana bang ke lake arnam arni sita kado we angriang don pencor dong lo lasini tu bang ke kado we abirta karbi arat doana phan kapachini kangtung lapen kapaceta kangtung bang ke itum ta karbi khai indigenous methanga niom bangso amay long alhisar puaman pen Joyram Ingleng abarim MLA Karbing Luton Mas Council tame chitong dun anparta Rupsing Teron MLA Karbing Luton Mas Council Mansing Rongti abarim MLA Karbing Luton Mas Council Bharat Chandra Taro Local MSC Karbing Luton Mas Council alang litumta chitong dun lason si kiwangji apor akut tame mese me pensi klempon bom dam bom poputa therang kia phat namachini dun chen thong pen dorsing terang sai hemlong betanang pale bikur pho mai pangtang nang ma karbikur pho mai pangtang Ingdeng nang po ma karbikur pho amay amahang ketek arni jangmi po ni phai krit trok arni bukajan blok Kalyan Ashram asai hem along mesen pen talon pon labangso karbikur pho amay amahang ketek arni atap apor karbikur pho alama kang thur pen si pangcheng pon bangso alama karbikur pho nihang longri amay fuken sing beahin pensi ingthur pon lapen alang lilong kongchun bang jonasing rong pharsi cherap dun mai phua hin pen arat angno lama aputhakta lamke jaipon mai long alhi sarpo aman pen Dr. Mahavishnu Tokbi lapen chophapang jang alhi aman pen bidisar kang ther basic chitong dun chopha alhi aman pen serdhiun serpin deng asong pen sangpi rekha bepi Karbianglong Justice Forum pen sangpi binial bepi sarvathar constituency karbi kurpho aro penta kangbura ingti longki ingti bukajan block Kalyan Ashram akongchun bang sardili terang block committee doliram terang kensing taro sangpi kasen hansepi lapen penang an abang phuatum chitong dun si mai mesen pen pachun dun mailong khai si angbong kai keta karbi kurpho angbong manpeng kachi piverji lapen koson si anso se kaching thur jima puwa patha thei huita chithan timong pon Jameson Teron lapen Trison Lake Thialong camera person Mongwei Teron report Karbi Daily News